Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut i ddefnyddio trigonometreg i gyfrifo onglau coll mewn unrhyw driongl ongl sgwâr. Felly, gadewch i ni ystyried yr enghraifft yma ar y sgrin yn awr, ble mae gennym ni driongl ongl sgwâr, ble mae uchder y triongl yn 4 cm, mae sail y triongl yn 9 cm, a'n gwaith ni yw i ffeindio maint yr ongl theta yn y lleoliad yma. Nawr, y cam gyntaf i wneud hyn yw i ddilyn y dechneg o'r fideo yma i labelu ochrau'r triongl yma hefo'r geiriau cyferbyn, agos a hypotenuse, geiriau sydd yn ymddangos yn y fformulau ar gyfer sin, cos a tan o'r ongl theta. Nawr, mae'r techneg yn deithio ni fod yr ochr yma, y 4 cm, gyferbyn yr ongl theta, ac felly dyn ni'n labelu'r ochr efo'r gair cyferbyn. Mae'r ochr wag yma heb label gyferbyn yr ongl sgwâr, ac felly'n cael ei labelu efo'r gair hypotenuse. A mae'r ochr sydd ar ôl, y 9 cm i fan hyn, yn agos at yr ongl theta, ac felly dyn ni'n labelu'r ochr efo'r gair agos. Nawr, cam nesaf yn y cwestiwn yma yw i benderfynu neu ddewis pe wnaeth dyn ni'n defnyddio sin theta, cos theta neu tan theta i fynd ymlaen ymhellach. A mae'n dibynnu ar be dyn ni'n wybod amdan y triongl yma. Wel, os ydyn ni'n sbiad ar yr hydoedd sydd gennym ni, dyn ni'n gwybod hyd y cyferbyn, a mi ydyn ni hefyd yn gwybod hyd yr agos. Ac felly yn fan hyn, yn gwaith ni yw i ffeindio'r fformula sydd yn cynnwys y geiriau cyferbyn ac agos hefo'i gilydd. Ac os ydyn ni'n ystyried sin, cos a tan, y fformula sydd yn defnyddio cyferbyn ac agos ydy fformula tan. Tan theta yw cyferbyn rhannu hefo agos. Ac felly, y cam nesaf i drio ffeindio theta yw i sgwennu lawr y fformula ar gyfer tan yr ongl theta. Mae o'n cael ei reid drwy rannu'r cyferbyn efo'r agos. Nesaf, dyn ni angen amnewid i fewn unrhyw werthoedd o'r cwestiwn dyn ni yn ei wybod. Ac felly mae tan yr ongl theta yw'r un i'w ffeindio fan hyn, yn cael ei reid gan gwerth y cyferbyn, sydd yn fan hyn yn 4 cm, rhannu hefo gwerth yr agos, sydd yn fan hyn yn 9 cm. Nawr, i ffeindio gwerth theta ei hun, be sy'n rhaid i wneud yn awr ydy dadwneud y ffwythiant tan yn fan hyn, ac i wneud hynny ar ochr dde, dyn ni'n gweithio allan tan i'r pŵer -1 o'r ffracsiwn yma 4/9. Dyn ni'n dadwneud tan. Nawr, mae yna fotwm arbennig tan i'r pŵer -1 ar gyfrifiannell gwyddonol. Ar yr un yma, dyn ni'n chwilio amdano y botwm tan sydd yn fan hyn, ac mae'r tan i'r pŵer -1 mewn sgwennu melyn uwch i benno. Ac i gael y pethau melyn ar y cyfrifiannell yma, dyn ni angen pwyso shift yn gyntaf. Felly, os dwi'n pwyso shift a wedyn y botwm tan, dwi yn cael y tan i'r pŵer -1. Wedyn, dwi angen mewnbynnu y ffracsiwn 4/9 fan hyn. Felly, pwyso'r botwm ffracsiwn, 4, a wedyn i lawr a pwyso 9. Dwi allan o'r ffracsiwn, cau y cronfach, a wedyn ar ôl pwyso'n hafelu, dwi wedi ffeindio gwerth yr ongl yn y cwestiwn yma. Mae theta'n hafelu, ac di cwestiwn ddim yn deithio fi sut i dalgrynu, felly yna i wneud hynny fan hyn i ddau leddegol. Mae theta'n hafelu 23.96 gradd, cyfych yn graddau ydi uned onglau, felly 23.96 gradd i 2 leddegol. Na rowch chi gynnig arni hi nawr, dyma ni ychydig o drionglau wedi ymddangos ar eich sgrin. Ceisiwch ffeindio maint o'r ongl theta ym mhob achos. Ar ôl i chi roi cynnig arni hi, mi fyddwch chi angen cyfrifennell graffigol i wneud hynny. Cymharwch eich atebion chi wedyn yn erbyn yr ei cywir sydd erbyn awr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.